Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ January ha pa 8 nyi, 8 nyi Laˇ hoꞈ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ na ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka nehˉ 16 maˬ. Oˉ k'oˍ oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw, awˬ to teˇ to hk'a peu-eˬ uiˍ la chehˇ leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yeˬ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ to oˇ ve lehˬ, awˬ tcuhˉ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ pa taw, teˇ taw leh teˇ taw caˉ daꞈ taˍ leh, awˬ hk'eun teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ a shu yawˇ ve kanˉ cawˬ ve hk'e te ve pa taw, awˬ to oˇ ve uiˍ la ve yoˬ. Maˍ laˇ, mehˇ a laˇ. Teˇ nyi htaˇ, Billy leh Melvin meh ve awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ pa awˬ e ve nuˇ hu kuiˬ hko lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma lo caꞈ poˍ teˇ hkeh ponˬ laˬ leh, liꞈ mehˆ bvuhꞈ aˉ la ve ceˇ. Liꞈ mehˆ oˇ ve chaw Kaˇlaˇ hpfuhˇ ve liꞈ mehˆ GP, GP tehꞈ bvuhꞈ aˉ laˇ ve yoˬ. Liꞈ mehˆ bvuhꞈ aˉ laˇ ve oˇ ve htaꞈ htaꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve naˍ teˇ k'o maˇ shiˍ kaꞈ, awˬ hawˉ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi chi nyiˇ g'aˇ chaw teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve ceˇ. Billy meh ve teˇ g'aˇ chaw GP chi ve htaꞈ Go preach, k'ai leh caˇ maˍ-oˬ k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ oˇ hk'e k'oˆ ve ceˇ. Melvin meh ve awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Go polo, go polo, k'ai leh ca mehˇ-oˆ, ca htaiˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yawˇ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw Billy meh ve awˬ viˉ paˍ Billy Graham hpehꞈ la leh, miˬguiˬ hk'oˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ ve shaˍ lonˉ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, Go polo tehꞈ k'oˆ leh, k'ai leh ca mehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve Melvin teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh, yawˇ ve awˬ pa awˬ e ve nuˇ cuˉ dawˬ ve hu ve hko lonˉ htaꞈ haꞈ shaˉ leh, miˬguiˬ htaꞈ mehˇ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ k'ai ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve dawˇ mawˬ g'euˆ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve taˍ laˍ taˍ, talent kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Chi htaꞈ pa taw, chaw teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, te ve kanˉ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Chi ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ awˬ to teˇ to htaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a shawˍ k'o, oˉ k'oˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'eun teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4, 16 awˬ hk'aw lo kaꞈ, oˉ k'oˍ htaꞈ pa taw awˬ to awˬ bon g'a ve, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw awˬ to uiˍ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ la ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ uiˍ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 12, ka naˉ 12 tehꞈ 31 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'eun maˇ ve htawˇ, awˬ to teˇ to tiˉ yoˬ. Kanˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ htawˇ, awˬ to awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'eun teˇ maˬ kehˉ teˇ maˬ viˉ ve maˇ heˆ, teˇ maˬ kehˉ teˇ maˬ nehˬ ve maˇ heˆ. Awˬ hk'eun hk'a peu-eˬ lehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 12, ka naˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, maˍ laˇ mehˇ a laˇ k'oˆ ve chi Billy leh maˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ ve naˉ, bon kanˉ te a laˇ, muiˬ caˇ te a laˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve kanˉ te a le. Awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'eun deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ chi teˇ maˬ, teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, teˇ maˬ htaꞈ teˇ maˬ shawˍ daꞈ tuˬ, teˇ maˬ htaꞈ teˇ maˬ yeunˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈ hpa shiˍ teˇ shiˍ htaꞈ a oˉ nawˬ ci jaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ htaꞈ ci cuˉ ehˍ te leh G'uiˬsha te hpanˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, pfuhˇ chaw teˇ ceuˬ chaweh ehˍ cawˬ ve pa taw, pfuhˇ chaw chi mehˬ jaˇ k'oˆ ve yoˬ. Chaweh ehˍ htaˇ mehˬ jaˇ k'oˆ ve, pfuhˇ chaw chi chaweh ehˍ maˇ k'ai pehˆ chuˇ k'ai k'o, pfuhˇ chaw chi maˇ mehˬ k'oˆ ve. K'o, pfuhˇ chaw hpehꞈ k'o, yawˇ ve awˬ hkui chi awˬ chaweh ehˍ ve mehˬ ve g'a cawˬ piˇ tuˬ ve. Maꞈ hpa shiˍ yuˬ law k'o, yawˇ chi chaweh ehˍ maˇ g'a hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, yawˇ chi ci tuˬ awˬ pon te pa taw g'a ci piˇ tuˬ ve. Chi pa taw, ci ve kaꞈ chaweh ehˍ ve htaꞈ g'a shawˍ piˇ ve g'a yeunˇ peuˬ ve, chaweh ehˍ ve kaꞈ ci ve htaꞈ g'a shawˍ piˇ g'a yeunˇ peuˬ, po htoˇ nawˬ k'o chawˇ jaˇ, po nawˬ k'o ci jaˇ k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ hkawehˉ tuˬ ve maˇ cawˬ. Nyi k'awꞈ mehˆ naˆ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˍ uiˍ daꞈ tuˬ, yawˆ yan daꞈ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Nyi ma uiˍ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ shuˍ. Laꞈ sheh leh hkui sheh maˇ shuˍ. Mehˆ shiˍ leh naˍ paw maˇ shuˍ. Maˇ shuˍ tuˬ G'uiˬsha te ve pa taw, g'a shawˍ piˇ ve yoˬ. Naˍ paw na laˇ ve kaꞈ mehˆ shiˍ g'a shawˍ, mehˆ shiˍ nyi mawˬ laˇ ve kaꞈ mawꞈ k'aw g'a shawˍ piˇ ve yoˬ. G'a yeunˇ daꞈ piˇ ve yoˬ. K'o, chi teˇ maˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le, taˇ fuiˍ taˇ pehˬ daꞈ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a na g'a piˇ ve yoˬ le. Na g'a piˇ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ve a cuˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htehˇ ngaˬ hui shu htaꞈ na g'a piˇ g'a tuˬ yoˬ. Shu ve hkuˇ nuˇ htaꞈ nawˬ maˇ tcuhˉ nyi nyi te leh shu yaꞈ k'aw juˇ ve htaꞈ nawˬ venˇbaˆ taˇ taˍ tehꞈ k'oˆ ve law le. Yawˇ ve hkuˇ nuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ pa taw, hkui sheh k'ehꞈ leh yaꞈ k'aw juˇ ve neˇ le neˇ le k'ai naˍ maˇ shiˍ. Chi pa taw shu ve hkuˇ nuˇ htaꞈ nawˬ maˇ tcuhˉ k'o, shu ve yaꞈ k'aw juˇ ve htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ k'o, hk'e le shu htaꞈ na g'a piˇ ve teˇ ceuˬ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ yawˇ cawˬ ve hk'e le, shu ve awˬ vuiˬ htaꞈ kaꞈ g'a ga pfuhˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ caˉ daꞈ ve hk'e taˇ te, a yeˇ uiˍ jaˇ le. Maˇ caˉ daꞈ ve hk'e taˇ te, hkui ma peuˬ naˍ k'o kaꞈ teˇ to ma naˍ ve yoˬ. Laꞈ ma cehˇ naˍ kaꞈ teˇ to ma naˍ ve yoˬ. Naˍ paw naˍ kaꞈ teˇ to ma naˍ ve hkui sheh hk'a gaˬ na-e ve yoˬ le. Oˉ k'oˍ hk'aw lo naˍ laˇ kaꞈ teˇ to ma mawˇ hkui sheh hk'a gaˬ na-e ve yoˬ. Awˬ hk'eun ngaˬ hui lehˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw maˇ caˉ daꞈ ve hk'e taˇ te k'oˆ ve, ngaˬ hui chiˇ ve laꞈ sheh chiˇ ve laꞈ sheh chiˇ ve k'oˆ ve, laꞈ sheh chiˇ ve tiˉ chiˇ ve maˇ heˆ. Hkui g'awˇ kaꞈ cawꞈ g'awˇ kaꞈ g'a ga paˇ chiˇ a ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Laꞈ sheh te tuˬ ve kanˉ kaꞈ ngaˬ hui hkui sheh kaꞈ ngaˬ hui cawꞈ kaꞈ g'a ga paˇ te htaˇ hehꞈ g'aˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ aꞈ pfuhˇ ve, oˉ k'oˍ aꞈ pfuhˇ ve k'oˆ ve pfuhˇ a ve teˇ oˉ k'oˍ aꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hkui sheh kaꞈ cawˬ g'awˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ to teˇ le maˇ faˆ shaˍ dawˇ hk'a peuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a yuˬ tawˆ a ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ hui ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga pfuhˇ piˇ ve, awˬ chawˇ muiˬ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, shehˆ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yawˇ pfuhˇ htaˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh te le. Bawˬ ve taˇ te, bawˬ ve taˇ te. A shu yawˇ ve kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ dawˇ leh te, nawˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ, Kawˇlawˇsehˇ 3:23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 6:8 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, chaw teˇ g'aˇ a shu yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw nyi ma pfuhˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve kanˉ htaꞈ pa taw shu htaꞈ awˬ vuiˬ maˇ hpehꞈ piˇ ve k'o, leuˉ leh daꞈ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ leh shu ve kanˉ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a ga pfuhˇ taˆ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, hk'a teˇ to ma htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ tanˇ leuˉ le. Laꞈ sheh te ve kanˉ lehˬ, hkui sheh kaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hpfuhˇ k'oˍ kaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, hkui sheh te ve kanˉ lehˬ, mehˆ shiˍ leh teˇ to ma hk'a peu-eˬ kaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ tanˇ leuˉ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ to teˇ to hk'aw ve awˬ hk'eun teˇ maˬ hpehꞈ ve, awˬ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ caˉ daꞈ taˍ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw nawˬ htaꞈ pa taw nawˬ pa nawˬ e mehˆ hpfuhˇ taˇ loˍ piˇ. Chi ve a shu yaˇ paˍ le, chi ve a shu yaˇ miˇ le, chi ve Hkriꞈ yaˇ laˇ, hk'aˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cuˇ a ve le, hk'aˬ ve Hkriꞈ yaˇ ca peu a ve le. Nawˬ htaꞈ pa taw nawˬ pa nawˬ e mehˆ hpfuhˇ haˉ hkui maˇ taˇ sho shehˍ piˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˇ luˬ piˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw leuˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˇ luˬ e piˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ hpfuhˇ g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Nawˬ hk'a te ve hk'a peu-eˬ le, awˬ to teˇ to ma te ve hk'a, awˬ hk'eun teˇ maˬ te ve hk'a peu-eˬ teˇ to awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ to oˇ ve lehˬ, awˬ tcuhˉ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ pa taw, teˇ taw leh teˇ taw caˉ daꞈ taˍ leh, awˬ hk'eun teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ a shu yawˇ ve kanˉ cawˬ ve hk'e te ve pa taw, awˬ to oˇ ve uiˍ la ve yoˬ. Awˬ hk'eun teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ a shu yawˇ kanˉ cawˬ ve htaꞈ yawˇ te ve pa taw, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ te ve pa taw, yawˇ uiˍ la ve maˇ heˆ, awˬ to hk'a peu-eˬ kaꞈ uiˍ la ve ceˇ. Ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw, leuˉ leh ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te kaꞈ g'a te kaꞈ hk'a dehꞈ te k'oˆ gaˇ ve, maˍ paˍ sheˆ paˍ te k'o maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te, muiˬ caˇ paˍ te k'o muiˬ caˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te, hpu ca paˍ k'o hpu ca ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te, teˇ g'aˇ chehˇ kuiˬ teˇ g'aˇ taˇ k'ehˉ daꞈ taˇ g'awehˇ daꞈ, taˇ juˇ hpaˆ daꞈ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ le. A shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ te tuˬ awˬ pon htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍlonˉ Doctor Billy Graham heh k'o, yawˇ maˍ ve sheˆ ve kanˉ, maˍ ve sheˆ ve kanˉ tiˉ te ve, yawˇ ve awˬ nyi paˍ maˍ ve k'oˆ kaꞈ, yawˇ muiˬ caˇ vaˇ yawˇ ceˇ hu caˬ hu caˇ ve awˬ hk'aw lo te leh ga piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyi ceuˬ tcuh taˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mehˬ jaˇ ve a loˉ teˍ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ tuˬ awˬ pon, a loˉ shiˍ ceh tiˉ maˇ lawꞈ awˬ. A loˉ shiˍ htaꞈ g'a caˇ hpfuhˆ tuˬ ve aˬ miˍ kaꞈ loˍ ve, suhˆ kaꞈ loˍ ve, muꞈ k'u kaꞈ loˍ ve, Peuˬ k'oˆ kaꞈ, chehˇ maˇ k'oˍ kaꞈ loˍ ve, tiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve, chi ceh tiˉ maˇ k'awꞈ hpehꞈ sheˍ le. Aˉ hpeꞈ loˍ ve, aˉ lehꞈ loˍ ve, shuˍ loˍ ve, g'aˆ shaweh loˍ ve, keu hawˉ loˍ ve, naˍ paw hpawˇ kaꞈ loˍ sheˍ. Chi maˇ maˇ hpoˆ keu-a leh te-a htaˇ hehꞈ, mehˬ jaˇ ve a luˉ teꞈ teˇ hkehˇ, aˉ hpeꞈ teꞈ teˇ hkehˇ ngaˬ hui g'a lehꞈ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi hk'e ve daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a tuˬ chaw teˇ maˬ tiˉ te leh maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve, uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ leh maˇ g'a. Hk'a peu-eˬ kaꞈ a shu yawˇ tawˇ yawˇ, a shu yawˇ vuiˬ yawˇ g'a yuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ vuiˬ yawˇ te-a, a shu yawˇ kanˉ yawˇ te-a, a shu yawˇ kanˉ cawˬ ve hk'e yawˇ te leh teˇ geh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh te k'ai-a tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ na leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi ma ve bon lawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ shaˉ nyi kuˇ henˇ ve maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ bon lawˬ ve, hawˉ hk'aˆ bon lawˬ ve, chaw moˍ lonˉ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ moˍ bon lawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve, yehˬ k'a bon lawˬ ve, bon lawˬ ve bon chiˇ mvuh ve hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ceh teˇ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le ve meuˇ g'uiˬ mawˬ k'awꞈ ha tehꞈ hk'a nawˬ yehˇ piˇ ve hk'e, g'a kaˇ g'a na ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ve nyi ma co ha teˇ maˬ le le kaꞈ mehˇ taˍ ve ti mi hk'a shuˍ hpehꞈ leh, miˬ hkuiˇ daꞈ ve awˬ ti hk'e hpehꞈ leh shehˆ chi pun hkawꞈ chi pun teˇ ha pun awˬ yeˬ yeˬ la ve awˬ bon cawˬ la ve nyi ma teˇ shiˍ le le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a chiˇ mvuh ve hk'a chiˇ aꞈ ve, oˉ k'oˍ hk'a peu ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ bon gaˬ la tcuh laˇ. Chehˇ a cawˬ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ na-e tcuh laˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ bon piˇ laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'e te k'ai tuˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ htaꞈ peuˬ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htehꞈ k'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve kuiˬ meuˇ laˇ meuˇ, ngaˬ naˆ hawˉ htaˇ tuˬ jaˇ tehꞈ, yawˇ htaꞈ ngaˬ k'a peu-eˬ maˇ shiˍ peuˬ taˍ. Ngaˬ tuˬ awˬ yanˇ hk'a hk'e hpehꞈ tuˬ, yaꞈ a loˍ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ yawˇ shiˍ chehˇ ve, dawˇ haˍ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ hoˉ ve htaꞈ ngaˬ g'a hpaˇ k'ai htaˇ maˇ dawˇ. Chaw paw awˬ yanˇ ngaˬ maˇ shiˍ htawˇ, awˬ yanˇ htaˇ yawˇ hui peuˬ chehˇ.